Sorry, I got a burp. Okay. Hello and welcome back to Form of Therapy. I am the video channel producer. You can call me PD. And today we are doing a listening party for the 3RACHA subunit from Stray Kids. I believe it is compiled of 3 members, Changbin, Jisung, and Pangchan. We're going to be checking out their songs. Obviously, I'm a fan of Stray Kids. I have listened to everything Stray Kids, so I can't necessarily do a listening party. I can't necessarily do a listening party for their albums since I've listened to them already, but 3RACHA is the one thing that I have not checked out. So let's get into this. We are first of all live on Sming right now. If you can see on the monitor there, we have over 961 people watching, which is fantastic. But we're going to be checking out some 3RACHA songs. Now, I know nothing about them, so really I'm going to need a little bit of guidance. Guys, what song should I check out first? Wow by 3RACHA. Okay. 저기 봐, 저기 진짜 이뻐. 와, 나 진짜 저런 여자 사귀고 싶다. 저기 회색 옷 보고. 오. 저기요 누나 혹시 남자친구 있어요? 미안 아직 죄송해요 너무들 짓궂죠. 저 뒤에서 누나 예쁘다고 하는 형들이 아니 난 너 그 긴장해서 횡설 수설 중난 아직 18의 고딩. 솔직히 누날 넘보는 것 자체가 고집 부리는 걸 수도 있지만 이걸 고민하고 또 하고 해보니 형들이 놀리려는 거지. 상상도 잠시 누나에게 시선 집중하게 돼. 아우라 그 자체가 빛나지 미숙하게 내 마음을 전한 등객이시 내 집중 턱질 없이 감이 내리고 약간 소리 돌았어. 영이 온듯 나 오글거리며 멘트가 막 그녀자 봤을 거야. 이건 최초의 자신감. 이건 장난이 아니지 기분의 약행시 가다 가리키고 너의 반응은 나 맘이야. 와우 She's 와우 머리부터 발끝까지 하나하나 빠짐없이 눈을 뗄 수가 없는 이유. 완벽한 네 곡선은 내 습관 넌 베스트 주위의 남자들은 teasing you. 어두숨만 나와 틀어주자니 참말 밀려. 벌써부터 힘 빠지게 히로 미안 쟤는 아직 병아리야 삐약 머저리들과 머리들 같이 내게 들러붙는 애들 모두 다 머리채 저 머리치 원한 애게 등져버린데도 너의 그런 태도와 니체도 반해버린 채 내 맘을 비워나는 오늘 피우나 해나는 스웩 비우나고 나 유치한 스웩 감성이 부비 트랩 버리네 초콜릿 너의 무성애를 자극해. 과거인 게임 빈 성질은 내게 대입힌 밤잠을 설치겠지 필요 없는 캠페인 단둘이 걷는 이 거리는 레드 캠페인 위 부러울 게 하나 없지. 와우 머리부터 발끝까지 하나하나 빠짐없이 눈을 뗄 수가 없는 이유. 완벽한 네 곡선은 내 습관 넌 베스트 주위의 남자들은 teasing you. 여긴 동물원이야 다들 자기 본능에 못 참으니까 병아리보다 못난 양아치에서 살려줄게 call me zookeeper. 육상 빌딩보다 높은 나의 위치 항상 얻어먹는 J1 speedy 뭐 그 정도쯤이야. I'll save you from all the gangsters little shit. Call me zookeeper. Let me take you to a restaurant 고급 식당 hallelujah man a terrorist. 오늘 밤에 full course를 보여줄게. 알라카트가 원한다면 말해 please. Let me open that door for you. 승려가 먼저 들어가야 앞이 잘 보여. 네 기본 자세가 올바르지. I am man in the streets but I'm better than Tony. Wow She's wow She's 머리부터 발끝까지 하나하나 빠짐없이 눈을 뗄 수가 없는 이유. 완벽한 네 곡선은 내 습관 넌 베스트 주위의 남자들은 teasing you. Okay, that was extremely cringy for me. This is definitely one of those hip hop tracks where
You know how some hip hop tracks on mixtapes, they're definitely more narrative focused and they're more about telling a story. This is definitely one of those type of songs. So I can understand if the chorus is weaker, but the lyricism really didn't do it for me, especially towards the end. I think particularly a lot of Pangchan stuff kind of I found to be very, very embarrassing and kind of doesn't make sense, some of them. See, people are saying, oh, it's a meme, it's a joke, you're not supposed to take it seriously. Yeah, but jokes are meant, like, jokes can be good, you know what I mean? Like, I didn't find this funny. I found this funny, but I didn't find this funny because it's a good joke. I found this funny because it's, like, very, very cringy. People are saying to check out Matryoshka. Okay. This one I hear people talk about a lot, so hopefully this one is a lot more hype. No, 내가 잘 안 되길 바랐니 대답은 no 안돼 넌 아직 잃어야 할 게 더욱 많아 임마 내 안에 또 안에 있는 내 자신 계속 가서 새로운 도전을 보여 새로운 나 새로운 자신감 새로운 creatures in my mind 아리오즈 2015년쯤에 랩스는 not too easy later 성장했지 보는 사람마다 쏟아지는 박수가 채가 새로 가끔 보이는 포기는 나가도 일어나 껍질을 부셔 J1 내가 너를 보질러 나도 넌 계속 왜 앉고 더 써줘 야 I'm noticing a pattern with their songs. They don't mix. They don't mix their flow. 알고 싶다면 다 열어고 좀 더 깊이 듣고 싶다면 더 들어봐 깎아내려고 가봤자 마트로시카 에이 사라지지 않아 날 알고 싶다면 다 열어고 좀 더 깊이 듣고 싶다면 더 들어봐 깎아내려고 가봤자 마트로시카 접어두길 바래 사라지지 않아 대부시가 나에 대한 찾아봐봐 하나씩 새로운 정보를 발견해 끝은 없을 거야 부시가 너처럼 흥미로운 내 삶은 조금 다를 거야 날 가도 난 영원할 거야 미안하다 내가 첫 번째 순서라서 내게 지킬 거야 너가 뭐래도 나는 버텨 근데 까봐도 걱정 안 해 내 팀이라서 딱히 상관없어 Cause everyone knows I'm the boss I'm a protect all my ninjas Do it for the squad, do it for the team 말 트러시가 까는 것처럼 내 음악도 새로워 하나하나씩 좀만 더 지켜봐줘 음악으로 마음을 열어줄 테니까 볼수록 작아져도 걱정하지 마 디테일은 풍부하다 날 알고 싶다면 다 열어고 좀 더 깊이 듣고 싶다면 더 들어봐 They switched it. 가봤자 맞춰시카 접어두길 바래 사라지지 않아 날 알고 싶다면 다 열어고 좀 더 깊이 듣고 싶다면 더 들어봐 깎아내려고 가봤자 마트로시카 에이 사라지지 않아 마트로시카 내 속이 궁금하다니까 까보던지 알았어 네가 뭔데라는 말은 집어치울 테니까 이건 명심하길 단순히 궁금한 게 아닌 부정적인 의미로 가려는 것만 접어 빛을 향해 접어드는 이 문 앞에 나에 대한 괜한 호기심의 결과는 놀라 때네 전부 홍적대던 때는 지난 지금쯤엔 위 여유 있는 배들과의 배를 승리 아닌 패배도 내 반응은 젠틀 학교일 때 선보였던 어린 시점할 때마다 당당해서 뭐가 굴리겠어 꿈을 향한 자신은 언제나 넘쳐 더해 확신이 될 때까지 피땀 흘리겠어 약간 내려봐라 해봤자 상관없고 늘어가는 나의 실력과 비례하게 늘어가면 쌓여가는 작업물들만 남아 헛수고야 시기 질든 참아 수줍불러 목표물은 풍년인가 봐 내가 맺은 알찬 열매들은 그 속이 꽉차 매번 손해보다 니들을 봐 수확을 멈추지 않아 Alright, that was much better than the previous one. The way they tackle this is definitely more in traditional hip-hop sense, where when I listen to like old school hip-hop music and there's multiple people
There's multiple. Oh my god, I'm dying. There's multiple people featured on one song. One person will take over like an entire chunk of a verse, and a pretty long verse at that. And they won't mix their voices, because if you listen to Stray Kids music and K-pop in general, people jump off each other's verses and people jump off each other's lines all the time, right? So it could go from Changbin to Jisung to Woojin to whoever. Like, it jumps around a lot. But this is definitely more. I guess that's the whole point of the 3RACHA project. It's definitely more in line with more of like the old school rap break styles. I particularly liked hearing Bang Chan's verse, just because Bang Chan doesn't get to rap a lot. I think in Stray Kids songs anymore. I think Bang Chan rapped in Elevator in the first one, because I've definitely seen Bang Chan rap before. So it had to be Elevator. But besides that, Bang Chan doesn't really rap anymore. Bang Chan tends to take choruses. He tends to do vocal stuff now. So I do feel like this is definitely broadening my horizon in knowing what Bang Chan is capable of. All right, next up, we're gonna be checking out Runner's High, and I muted it. Whoops. Hold on. I pressed play and then I muted it instantly. All right, here we go. All right. 발끝이 타버릴 때까지 뛰어 맨발의 청춘을 더 burn it up 넘어져도 상처는 안 남아 더 뛰어 더 위로 뛰어 발을 풀어 달려 I'm on a runner's high Ooh, all right. I'm on a runner's high 발을 풀어 달려 I'm on a runner's high 발을 풀어 달려 I'm on a runner's high Ooh, this one's got a lot more energy to it. All right, I like it. This song is way more refined than any of their other songs so far. Like this kind of style from Jisung is what I'm used to more. 발끝이 타버릴 때까지 뛰어 맨발의 청춘을 더 burn it up 넘어져도 상처는 안 남아 더 뛰어 더 위로 뛰어 발을 풀어 달려 I'm on a runner's high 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 나도 내가 자랑스러워 3달 동안 만든 곡은 12곡이 넘네 불가능을 가능하게 만들었지 믹스테이프로 날 전해 믹스테이프를 하면 my pace 조절 못해 모든 곡이 전해 춤치 있어 꿈을 쫓지 구문도만 가길 포기해치고 잡히게 뻔해 전엔 이 길을 달리긴 벅찼어 이제는 달리다 보니 아드레날린이 치솟아서 영감이 머리에 꽉 찼어 Oh, fucking Changmin! 그래서 난 손자가 잘 되는 거 꼭 보라며 차가운 두 손 꽉 잡았네 약속을 지키려면 난 지금 멀고도 멀어 평범한 애들이 잘 되는 기준은 내 기준에 난 달리고 걸어도 맞추기 충분해 내 앞길 가늠이 가는 게 아빠를 닮은 내 능력은 많은 내 모습과는 다르게 속이 꽉 차서 난 다재다능해 할렐루야 아멘 할렐루야 주님과 날 위한 말이지 할렐루야 인생을 함께 임해 즐기면서 임해 어제 오늘 내일 내일에서 다재일해
Okay, I was about to say Pangchan's part was really short compared to the others, but I guess he's actually doing the chorus. That makes sense. Oh, okay. So he's doing the bridge. Alright. I'm on a killing street in a 죽는 중 piercing gun PMC flow 네 귀를 뚫는 중 My kid get away go 뚜뚜뚜 굴려버려 멈출 수 없어 3RACHA 기차 choo-choo Sound the alarm CB coming in at real speed I recognize the real I don't need no fake blood coming from me like Meek Mill 날 무시하지 마 Who am I not to the CB I'm going up I'm phenomenon I ain't gonna stop I'm known as triple threat rap 춤 노래 다 해 Oh man like triple X CB 너무 핫해 그동안 달렸던 marathon 날 뜨겁게 이제는 별거 아니야 Because I'm on that running time 발을 불어 달려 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 I'm on that running time That was dope. I love the energy in that one. It's definitely more bombastic and a lot more boisterous. I think you can definitely see the evolution of like their rapping styles and their skill and their flow, which is definitely why I'm actually kind of glad that I listened to the one that I didn't like first, because you can see a trajectory in the difference of their styles, and it's definitely more towards an upward scale. All right, next up, we're gonna check out Start Line. Oh, all right, ominous. It's always Jisung that starts off. See that flip right there? Sounds like a completely different rapper. If I wasn't watching the lyric video right now, I would not know that that was still Jisung. 하루 빠짐없이 여기까지 달려왔잖아 yeah. 지치지 않은 우리 계속 유지해 running high yeah. You know graduation Call back to their other song, Runner's High. yeah. 새로운 신발 갈아 신으며 yeah we ready at the start. I'd like to start off this speech with a thank you to everyone that helped little Chris to grow up. I'm really glad to have you guys by my side, teaching me the ways that I should follow. Okay, now I understand what this song, what the intention of the song is. I like this. It's like a humble legacy type song. I like that. Man, this reminds me of like old school Kanye, back when like Kanye was like a lot better and way more humble. A gateway to show the world my opinion. One of the greatest gifts I've ever received in my life. It's time I graduate, illuminate the world with my light. Oh man, but sometimes I say to myself, is graduation a finish line or another gun shell that goes off to mark the start of a new journey? Should I be excited? Cause it sounds a little scary, yeah. Another challenge to prove my existence. I'ma break all my limits. It's my ultra instinct. What's to come? I'm a feline, feeling so curious. But First of all, wash your fucking mouth. I am listening. Before I go, let me set things clear. My name ain't Pyeongchan. Never was, never will. And so Literally what I'm talking about is in relation to the song. team across the grand line, we ain't going down. 하루 빠짐없이 여기까지 달려왔잖아 yeah. 지치지 않은 우린 계속 유지해 running high yeah.
처음 펼쳐본 것과 서로 시작한 좋았던 기억보단 좋았던 기억들이 많은 것 같은 6년 걸음의 끝과 달리 처음 입어본 교복으로 시작해 안 좋은 게 뭔지 좋은 게 뭔지 맞는 게 뭔지 I missed it because of your comments. 있었던 나의 발걸음은 내게 맞는 길을 찾아 헤맸거든 3년의 번 끝에 놓친 다리는 음악 그 위를 걷는 동안 시간 참 빠르다 느껴 벌써 또 3년이 흘러 아쉬움보다 설렘이 컸던 단어가 다시 오니 이제 드디어 끝이구나라는 후련함이 아닌 아직 준비가 덜 된 난 더 무거워질 책임감 앞에 먼저 드는 무거운 마음 작년엔 보람 창조가 물을 많이 만들었던 것 같아 내게 많은 경험치가 된 미스테이크 그리고 수많은 연습에 보답할 새로운 시작을 준비해 yeah. 더 멀리 보기 위해 주변을 주시가며 앞에 놓인 것부터 마무리해 yeah. 전에 내가 바라봤던 끝은 수평선에 불과 높은 마음으로 다가가는 끝에 반의 반도 않았더라 Please tell me this shit is on Apple Music. Ooh, that was very emotional. I love Changmin's part. SoundCloud. Who gives a shit about SoundCloud? I can't listen to SoundCloud. Oh man. Oh man. Oh man. Changbin's part really got me. Changbin's part really got me. Oh shit. That's fucking disappointing. The song's not disappointing. The fact that it's not on Apple Music is disappointing. I mean, I definitely liked their previous song. Was it Runner's High? Was Runner's High the one that I liked? Hold on, I need to go back a little. I've listened to so many new songs in such a short time limit. Yeah, okay, so I like Matryoshka and Runner's High and Startline, but Startline is good. I love that emotional shit. All right, next up, YouTube is suggesting Pace, so let's check that out. Sounds a little underproduced, but I can't be sure. Illuminated by the light on my laptop. Chop chop, I'm cooking up a hot pot. Skip the young shot red 뱉으며 younger bad service to 만들어. Wow, his Australian accent is like so harsh. I do it for the fam, I do it for the team, yeah, I do it with my hands. Team 원들을 위해 난 노력하고 있어. 3RACHA 폭탄. 각자 벌써까지 써도 각자 리듬 타는 것도 각자 스타일이 달라도 너무 잘 맞춰. We are one explosion. Listen up, I'm pretty sure you heard wrong. I said ninja spam, I think you misheard. Cause I represent and I show respect to all people in the whole world. Yo, 우리 세 명 다 철들었지. 3RACHA 팀은 든든하지. You want mate? 우리 멈추지 않아. Pick up the pace. 아주하지 않아. 우리 끝까지 올라갔지. Pick up the pace. 엑셀을 밟으신 holding stop은 없지. Pick up the pace. 우리 가자 여유 있는 기색은 필요 없지. Pick up the pace. Yeah, pick up the pace. Yeah, pick up the pace. 우린 뱉어냈지 수많은 round 수많은 가사들과 수많은 사상 또는 가사에서 가장 감상 가상의 인물들을 상상해야 우린 항상 우리 감당하고 참담한 결과들을 대수수 상담 우리 판단해도 상담들은 포기나 3RACHA들 감당돼요 1297 깔아주지 여기 트랙 마치 영화제 칸인 것 같아 랩 옆에 위에 걸어가는 기분 up like a 맥터 쬐고 가사 보내라 써못 잡은 텍스터 가사 제곡과 탑라인 생송 아마 내가 사들 모으면 명관의 책 속 내 맘에 안 들었던 녹음실에 계속 내 팬촉을 두드리며 수정하다 약속 계속 메꿔 부족했던 랩도 BRB의 영양과 CBS 스킬로 실력 채워 빡세게 빡세게 굴려 난도 빡세게 양곳을 팠네 이젠 그동안의 결과물들을 싹 닦아 빨려볼 차례 Christ, does Jisung ever breathe? Holy shit. Pick up the pace 아주하지 않아 우리 끝까지 올라갔지 Pick up the pace 엑셀을 밟으신 holding stop은 없지 Pick up the pace 우리 가자 여유 있는 기색은 필요 없지 This sounds a lot more like a Stray Kids song. Probably because they're actually mixing it a lot more.
내가 춤을 넣고자 온종일 노래만 들어 매일이라고 품이 유진 언제 막히면 저 반대길로 역주행에 모자 꽉 눌러 써 신발 구겨 신어 에이 바깥 공기 마시며 세상 구경을 해 고생 많아 12형과 동생 J1도 좀 쉬어 J1 우리 미루지 않아 창작의 즐거움을 그건 저축이 불가능 Somebody say 이 다음에 커서 그 커서가 바로 지금이야 나는 내일 지구가 멸망한다면 내 삶이 what you gon' do 행복이 연저리에서 망설이지만 고민은 국물 Pick up the pace 아주 아직 않아 우린 끝까지 올라갔지 Pick up the pace 엑셀을 밟으신 Oh my god. You got Changmin who doesn't breathe, you got Jisung who doesn't breathe. There's just no oxygen in this song. Wow, they're really abrupt endings. Okay, let's check out Broken Compass. Because, yeah, if I've ever heard a title that sounds fucking emo, it would be Broken Compass. Immediately! Yeah! This is it! I'm about this! 항상 답없이 무한정의 범위로 날 당황시켜놓지 남들과 달라질 가갸우뚱거리며 눈치 봐 혹연의 길이 틀리면 괜히 얼굴 붉힌가 수없이 고민해 I love like this warped effect is like 반의 의지에 방망대 같은 바다를 수영해 방향은 정확하지 않게 그 수수께끼 같은 목표점에 가라 그래 언제부터 음악이 내 길에 개입해 날 맘대로 움직여 또 갈 길을 정하고 행동도 다 지 맘대로 하다 실패하면 다시 일어났지 난 포기한 줄 알았던 사람들에게 현에 밀고 매로 내가 넘어지면 쌤통이라고 불리던 사람들도 음악이 자식이 잡아준 탄탄대로 함성을 계속 움직여내고 또 새로운 방향을 알려줘 나타선 너와의 방주 Oh! I love how on Bang Chan's voice they added like this like distant vocal effects. It has like this very like lost kind of empty feeling to it. 주변의 물음 답을 몰라 목적 없는 항해 이젠 그만 애매야 해 자신의 나침반에 반신반에 바늘이 마구 돌아갈 때 억지로든 날이든 간에 다른 이의 방향감에 따라가네 남들이 다 따라갔자 날아갈래 딱 따라라 한다 해도 나의 나침반이 그들 눈에 고장나 보여도 내 의지대로 움직이네 현실판 잭 스페로 음악이란 바다 위 내가 탄 배는 3RACHA 남의 것을 뺏지 않아 우리 방식대로 배 위에 월척을 담아 꽉 차게 담아낼 때까지 참아 폭풍우가 몰아치며 길을 좀 더 세게 잡아 처음에 겪게 되는 낯선 조류에 당황하지 않고 그저 따라가다 보니 맞더라고 이젠 걱정 없이 흘러가는 대로 표류해 이게 맞는 흐름인 걸 반박부가 조용해 떠내려 갈 때 우린 거슬러 갈래 바다 위 세 명의 선원 선장이 되는 게 소원 음악이란 바다 들이 외면해도 외롭지 않아 As long as I stay with my heart 장난난 침반을 의지해 가 나 혼자 걸어다닐 때가 많아 텅 비어있는 발다른 사막 Looking for a road 가 높은 스골라 난 아무것도 보이지 않아 어느 날 저 하늘 위에서 I can see a sign 숨이 막혀서 내 눈 속에서 물이 꽉 차 밤 하늘을 봐 내 팀이 보여 6 years and I know now Call me captain, I do it for my crew now 2011 그때가 시작 내게 소중한 내 팀이 내 나침반 공허함 속을 걷고 있는 gang gang 신호탄을 쏴버려 bang bang 앞길의 색감은 아름다운 rose 빛을 향해서 yeah we feel it straight 떠내려 갈 때 우린 거슬러 갈래 바다 위 세 명의 선원 선장이 되는 게 소원 음악이란 바다 들이 외면해도 외롭지 않아 As long as I stay with my heart 장난난 침반을 의지해 가 Again, abrupt ending. I would have actually loved for that one to like kind of fade out with like the drums still playing. But man, that was a really good one. That was a really good one. I really like Broken Compass. Okay, let's check out 42. Okay, I figured it was a Hitchhiker's Guide to the Galaxy reference. Is it better if I die? Oh. 평생 잠들기 전까지 공허함 속이 미를 찾지 I've been thinking about my life Is it better if I die? Suicide 평생 잠들기 전까지 공허함 속이 미를 찾지 What we do
내가 태어나면 난 돌잡이 때부터 펜을 잡았는데 3년 전 의미를 알게 돼 힙합을 하게 돼 가사를 써내려간지 3년 뒤 하게 된 간지 단지 난 간지나지 않니 내 삶 속 거지던 Wow. Changbin's verse right there was really good. 주제를 정하지 않아도 모든 순간이 주제가 되고 삶의 이유가 확실히 없다 해도 내겐 확신이란 게 있지 후배의 가사를 모아 이유를 잔소리하듯 증명하겠지 Is it better if I die? 평생 잠들기 전까지 공허함 속 의미를 찾지 I've been thinking about my life Is it better if I die? Suicide. 평생 잠들기 전까지 공허함 속 의미를 찾지 Why we do? Why do we live? What's the purpose? Is it 42? Stop speaking nonsense. 물처럼 흘러가는 삶의 시간. Wow, his Australian accent is really prevalent when he speaks English. 전에 후회하기는 싫어. 호주머니 붙잡은 너네가 싫어. 월급만 받고 꿈을 지우기 싫어. God gave us an option. 어떤 길을 고를 selection. Whoa. 태어났을 때부터 난 알아냈어. Break, 밟지 마. 앞글자만 바꿔 누구처럼 살아. Is it better if I die? 평생 잠들기 전까지 공허함 속 의미를 찾지. I've been thinking about my life. Is it better if I die? Suicide. 평생 잠들기 전까지 공허함 속 의미를 찾지. Why we do? 넌 합리적이고 이성적이어야 돼. You can't be loser. 언제부터 돈이 곧 목표가 되고 삶의 전부라고 모셔. 내가 살았던 인생의 목표는 고작 노란색 위에게 휘둘리며 비틀비틀거리는 나의 모습 구경하기 싫어. Let's talk about it. 넌 너 때문에 뭐 위해 살았어? Money, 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 money. 그럼 꿈이 뭐야? 직업은 찾았어? 뭐지? 무의미함 속 해답은 없고 무식한 내 세상은 넓어. 거울 속 나를 유혹하는 모든 거짓 증언들에 속지 말고 저것까지 밀어. I've been thinking about my life. Is it better if I die? 평생 잠들기 전까지 I wanna go to sleep. 공허함 속 의미를 찾지. What does life mean? I've been thinking about my life. I've been thinking about my life. Ooh. That's a good one. Very, obviously very dark, very emotional. Next up, YouTube is suggesting we listen to that already. Alright, the next up would be Domestic Banana. Ooh, this does not sound clean. Whoa, what the fuck? This deep bass line is like so dirty and grungy. 거래 핫해 몸속에 끌어올라 여기 때문에 속타지 재채기 한번 하면 여름 감기인가 긴가 민가 겁나게 의심하긴 나 귀찮아 죽겠는데 시간이 돼서 내게 시집이 가는 친구들 I turn on my phone and I go back to sleep no more talking 난 내 옷고미 대 시체가 됐어 나갈 때 선크림 발라야 돼 자외선이랑 오렌지 내기는 요 24/7 편의점에 가서 야식 미리 챙겨 놓기 내 가는 도중 내 코를 찔러오는 음식 무스레기에 눈 뒤집혀짐 더워진 날씨에 싫어 겨우 와라 빨리 더워 Drop top we get on 나의 거지 get on wanna go swim jump into the sea it's 40 degrees 에요 여기저기 에요 노란 과일 에요 우리나라도 바나나가 다 자라다니 It's so hot 해가 뜬 summertime sun cream 바르고 다니기 귀찮아 It's so hot
Okay, the flow right there was really good. This might be my favorite flow from Pangchan. 힘이 빠져 아침에 온 복염주의 문자 무시했어 I got that vitamin D 보양식 3RACHA yeah. 여름에는 팀berland 신어라고 말하는 사람은 대단하다 난 차라리 가벼운 밴드 신어 아사나 지웠어 feeling so light 독한 가스 표출하기 싫어 혹시 몰라 지고 온난화가 심해지면 gotta take my clothes off 그건 안 되잖아 yeah? Drop the weed, get on. 나 이거지, get on. Wanna go swim, jump into the sea. It's 40 degrees, 에요. 여기저기, 에요. 노란 과일, 에요. 우리나라도 바나나가 다 자라다니, 에요. 반팔 반바지도 케어 못하는 너무 뜨거운 날씨. 팔뚝 자랑하는 거 전혀 아니야. 몸에 두른 건 나시. 내 불쾌 지수는 높고 해 기분보다 훨 높고. 학교에서 교실에만 있는 에어컨 덕에 텅 빈 복도 감당 못해 이 무더위 삼계탕으로 몸보신하기도 전에 먹겠네 찜통더위 더위 먹기 전 요리조리 그늘을 찾아 피해 다녀도 계속 날 미행해 포기하고 시원한 음료로 달래며 바쁘게 열일하는 내뇌 뜨거운 걸 만들기 위해 전해오는 두뇌는 와열돼 대강하란 새뇌를 시키면 답이 없어 새뇌가 필요 그것 말도 안 되네 이런 생각 들게 하는 날씨가 더 말 안 되네 Drop the weed, get on. 나 이거지, get on. Wanna go swim, jump into the sea. It's 40 degrees, 에요. 여기저기, 에요. 노란 과일, 에요. 우리나라도 바나나가 다 자라다니, 에요. That was interesting. Beat was fairly simple, but I thought the lyricism... Okay, it's a little flip-floppy. I didn't like the lyricism for some of the members, I think in particular Jisung's, but I liked his flow. Whereas with Changbin, I liked his lyrics better than his flow. This is getting really confusing. And with Pangchan, I liked both his flow and his lyrics. It's weird. It's like some of them I liked the lyrics, some of them I didn't. But overall, I liked their flow altogether in this song. It's a relatively odd song. I honestly feel like maybe this is the type of song where it feels kind of underproduced, like maybe it's a little bit older. But I don't think it's bad. I think it's... I expected this to be funny, just because it's called Domestic Banana. But even though it's not, I find this highly entertaining. So now it's just suggesting stuff that I've already heard. It looks like it's Double Knot and then Zone, so these will be our last two. Okay? Double knot on my Yeezy 그 순간 you know that it's GG 리더로서의 책임 CB97 패기 굳이 꼭 해야 하냐고 물어보는 사람들은 많아 거기서부터 차이가 나 내 위치는 훨씬 높아 아니 난 이해가 안 돼 뭐가 그렇게 귀찮다고 그냥 앉아있고만 하니 하고 싶다는 말도 하지마 말로만 하는 바보야 나중에 꼭 I'm lukewarm on this. Like mate Stop procrastinating. Yeah. Papillon, papillon, papillon. Determined to do it like papillon. 인생이라는 길을 걷기 때문에 신발끈을 두 번 꼭 묶어줘. 우리 아빠도 말했잖아 하루하루 노력하면서 살아. Like I'm crazy, I do it, just do it non-stop. Ayy, I fight for my ninjas. Double knot, ayy. Double knot, ayy. Double knot, double knot. 따라올 사람들 따라와, 따라와. Double knot, ayy. Double knot, ayy. Double knot, double knot. 따라올 사람들 따라와, 따라와. Shoelace, 신발 두 번 묶어. 굳이 왜 그래? 혹시 몰라 길 따라 묶고 있어. Yeah. Shoelace, yeah. 이건 준비 운동. Yeah. That's my 이거 내 불안함.
사람을 죽이는 행동 이거야 혹시 몰라 난 넘어져서 풀려버려 Wow, this doesn't even sound like she's home. It's amazing. 갈아신을 수는 없어 나 타요 여유 있게 걷고 싶어 하루 밤새도 섬세한 거 퀄리티 보면 답이 다 나오잖아 두 번 먹고 왜 찹찹 힘든 티는 난 내기로 Still listener들이 후리 부지런하면 난 내기로 너는 쌀때 달려왔던 그대로 재정비후 다시 무대로 올라가기 전에 다시 한번 확인하는 신발끈을 매줘 Double night, ayy Double night, ayy Double night, double night 따라올 사람들 따라와 따라와 Double night, ayy Double night, ayy Double night, double night 따라올 사람들 따라와 따라와 더블로 두 배로 더블로 묶어 매일 급하고 다급해도 더블로 나에게 더 급해 내겐 제일 중요 2주마다 매일 스텝을 꾸준 없이 내는 지금 허슬하고 허슬이 가능하냐 물어 근데 우리말이야 이거 말고도 할 일이 많아 시간 핑계 대고 싶은 무리 앞에 무릎 꿇어 사흘 가는 척은 물에 많은 경험치가 쌓여 쓰라는 거와 중요한 술한 적 한 번 없어 아슬아슬했던 마감 시간에도 가사부터 녹음까지 다시 확인 전체 발본 굳이 두 번 세 번 해야 할 필요 없는 것들 왜 하냐네 내가 설명 중인데 저 두 번 세 번 말해야지 안해 말해야 하는 둥마는 동안은 애들에게 God damn! Fucking. 절대 안 풀려 난 더블은 내가 한 일에 모두 책임져야 할 나이가 다가와 내가 할 일에 대강이라는 단어는 무책임한 것 같아 귀찮다고 안해버림 돌이킬 수 없고 더 귀찮은 일이 생긴다는 거 겪어봐 잘 알아 Double night, ayy Double night, ayy Double night, double night 따라올 사람들 따라와 따라와 Double night, ayy Double night, ayy Double night, double night 따라올 사람들 따라와 따라와 Ooh, aside from that explicitly unrelenting chiming verse, I was not a fan of that one. Not a fan of that one. I thought the mixing was... I thought the mixing wasn't clean. I thought the instrumental, the main beat, I thought that overpowered a lot of their audio. And in general, it was rather simple. So, not really a fan of that one. But we are going to top it off with Zone. We're going to check out Zone. I believe this is one of the more recent ones. Yeah. Ooh. 하지만 더 level up in my zone like a kingdom 어딘 내 거기에서 놀지마 버려마 빙센 척하지 마 그래 또대 중심 3RACHA 맥돌 폭로가 신기하겠어 again nobody but can touch this 일단 여기 ask 말하게 오지마 이제 우리 잘하니 누가 또 우리고 여기 와서 에이 행패를 부려 있는 걸 자석 에이 하나 더를 겪고 셰익스피어의 빙 지금이라도 나 gotta get there baby You already know them 내가 맘새워서 만든 우리만의 요소 다른 맥을 뺏길 수는 없더라 그래서 이 양목을 지키는 거야 누가 말해도 I will always protect 매일이 전쟁강지 대기하는 공기 양수의 말 많은 어서를 들릴 수도 있겠지만 다 무너진다 버릇 낮게 해롱대고 제겸에 쏟게 날려 제법 뱃손에 땅을 다시 take it back to make that 그래봤자 아는 게뭐 묵묵히 자리 지켜놔서 I look up ahead, nobody can stop me I'll show you the way, so follow my lead 남들과는 다르게 너 누구보다 새롭게 Hey, hold up, can't you see I'm in my zone Can't you see I'm in my zone? Can't you see I'm in my zone? Got it there, 아우 빠냐 Got it there, 아우 빠냐 나한테 따라오는 렉서 어두운 도시 속 다크 나이트 합의견치의 반쪽 습관 비동전 떼온적인 노래 내 동처럼 100% killing 내 벌스를 죽여서 천만 대 중에 길을 빌려 내 목소리 모이터 내가 돌아도줘 소쳐 이것보다는 그럼 something better 마이크 좋은 이곳에도 헤엄쳐 즐거우면 대체 뭘 더 바래도 안 바래 nobody Do you like this 난 this 못해 나도 스스로 diss 아닌 자고물과 feedback 주고받아 매일이 난 비슷해 지겹다는 웨이 보단 긍정이 미야 왜냐면 축복받아 내 곡들을 봐라 위험해 이런 플레이 진지하게 that was dope. 이번 트랙 아무런 이유 없인 갈 필요 없어 아무런 이유 없인 살 필요 없어 근데 내가 가는 데 있어 내가 사는 데 있어 이유 그거 충분하다 못해 넘쳐 I look up ahead, nobody can stop me
I'll show you the way, so follow my lead. Hey. Yeah, 남들과는 다르게 어느 누구보다 새롭게 Hey, can't you see I'm in my zone? Can't you see I'm in my zone? I feel like that's a good song to end on because that felt like a culmination of everything that I've listened to so far in today's stream. This feels like sort of like an anthem. You know what I mean? It's a bit loud. It's a little bit bombastic. And it's that sort of like very confident nature to this that makes me really enjoy this, you know? I think overall, when it comes to 쓰리라차's music, I would say 80-20. I like 80% of what I've heard. 20% is either I don't like it or I'm lukewarm about it. Just because it is difficult because I'm not a huge fan of modern hip-hop. Modern hip-hop, it usually depends. It's not usually my style, especially like trap influence stuff. Although they did have some trap influence stuff that was actually pretty good. I would say my favorite was, what was it called? Hold on. My favorite was Broken Compass. I think Broken Compass and Runner's High are really up there for me. 42 is pretty good as well, but Broken Compass got me the most. I mean, Broken Compass, it wasn't even my favorite Changbin rap. I think Changbin had better rap breaks in other songs that I heard today, but it's the song overall. It's the song overall, and it's the delivery overall of Broken Compass that I like the most. You know, it is both, it's a little bit deep, it's a little bit dark, it's got a hint of melancholy to it. Ooh, it's good. My least favorite is easily Wow. Just, ugh. I don't have a sense of humor, so I don't really like songs like that. So really, I would say if I'm going for the more emotional side, Broken Compass. If we're going for the more hype side, I would say Runner's High. With that said, my overall takeaway from this is obviously these three are insanely talented, but I would say I have a high respect for Jisung and Bangchan now. I mean, Changbin has always been my favorite, and that hasn't changed listening to this, you know? I'm just like, yes, he is the phenomenal rapper that I always knew he was. But, whoops. But it's the different sides I saw in Bangchan, and I see how much he actually, I guess, takes a step back in Stray Kids songs. Bangchan is capable of a lot more, but they don't let him do that. I mean, obviously, because there's a lot of because there's a lot of other members in Stray Kids. But it's definitely great to hear Bangchan do more. But I was really impressed. I mean, I've always been thoroughly impressed by Jisung. You know, I think Jisung is honestly the most versatile member, in my opinion. I've always said this. I think Jisung's got a bright future ahead of him. You know, Jisung is one of those few artists where just like immediately you see him and you're like, oh, this kid's going places. This kid, whether it's the group that he's a part of, whether he goes solo, whether he becomes an adult and he's off on his own, no matter what, Jisung is someone who is going places. You know, I mean, as long as he makes like, you know, aside from like business moves and like the company fucking him over, besides that,
I think in terms of talent, Jisung is what we call he's like the jack of all trades. Jisung can rap. Jisung can sing. Jisung's flow is insanely good. He's definitely a lot more melodical than all the other rappers in Stray Kids. But what I like about Jisung the most is, to me, every time I hear Jisung rap, it doesn't feel like rapping. You know? With Changbin, when I hear Changbin rap, again, Changbin's my favorite, and when I hear Changbin rapping, it's just so angry, it's so visceral, it hits me hard, right? And I'm just like, ooh, his rapping is amazing. But like with Jisung, it never feels like he's rapping. With Jisung, it just feels so effortless, you know? With Jisung, it just feels, I don't know, it feels like he's not trying, and I don't mean that in a bad way. It feels like he's just breathing, you know? Jisung's talent is just so, it's just so undeniable. And what I saw in a lot of the 3RACHA songs, which I don't see in Stray Kids songs, Jisung changes his voice a lot. He goes from really high to really deep in the same verse. And it almost sounds like he's switching off with another rapper. Like honestly, if I wasn't watching these lyric videos and it's telling me who's rapping who, I would have thought that Jisung had switched off with someone else. Like, no way. I was like, wow. Like, honestly, here's the thing about Stray Kids. And here's why they're gonna go places. Stray Kids, every single one of their members have distinct voices. Every single one of their members. That is so incredibly rare. You guys have no idea how rare that is. Like with other groups, there's a generic boy group sound and there's a generic girl group sound where a girl group will sing a song and it sounds like any other girl group. It sounds like any other girl group could have sung it. Or a boy group sings a song, it sounds like any other boy group could have sung it. I don't even know all of the Stray Kids members' names. I just know their faces. You show me a new Stray Kids song. Like, let's say Stray Kids puts out a new song. You hand it to me. I can at least tell you who sang which part just based on their face. Because even though I don't know their name, I know whose voice belongs to which face. Because every single member in Stray Kids has the most unique color to each and single one of them. I'm trying to learn their names. Obviously, there's Woojin. I think Woojin of the vocalists, Woojin's definitely got a voice that stands out. There's and there is a Seungmin. He stands out as well. Obviously, Changbin, Jisung, Bangchan. All of their voices are just so incredibly unique. And honestly, I always think that for a group to go places, for a group to reach really high tier quality, uber fame style, they have to have members that all stand out, or at least 80 to 90% of the group stands out. If you look at the big tier groups, if you look at like Big Bang, G-Dragon, Top, Taeyang, Daesung, Seungri, none of them sound alike. None of them sound alike. Not a single one of them, you know? But whereas if you take a lot of girl groups or a lot of like generic boy groups, if you have them all harmonized, they all sound the same. You know what I mean? So, yeah. I'm excited to download these songs and add them to my Apple Music library because apparently they're not on Apple Music themselves. Because a majority of this is great workout music. Oh, anyways, I believe the next Stray Kids comeback is the day after tomorrow, so tune in for that. Thank you, everyone, for joining this live stream. I hope you had a fun time here. There were a few technical issues in the beginning, as there always is, but I hope
y'all enjoyed this. I will be checking out the other 3RACHA songs on my own. I know there's stuff like Placebo, 그림자도 빛이 있어야 존재. I know there's like Hoodie Season or whatever. It's just I'm still tired because I'm sick and I'm starting to lose my voice. But we recorded this entire session, so for those of you who did not catch this entire listening party, it will be up on YouTube. How was I forgetting the word YouTube? So yeah, sorry that I'm still sick, but yeah, I still got through, I think, a lot of Stray Kids songs. And hey, maybe I can just not listen to those other Stray Kids songs and then listen to it another time. We'll see. Anyways, thank you for joining me here today. Please go ahead and click like on this video if you'd like to help spread awareness, spread the Stray Kids awareness. Wait, I make it sound like a disease. Don't spread awareness. Just promote Stray Kids. And please go ahead and subscribe if you'd like to tune in for future reaction and review videos. And go ahead and check out the annotation card to watch all my other videos. Stay healthy. I can't stay healthy because I'm not healthy right now.